2, 3, 4, ympäri. Ja sitten liuku. 4 nopeeta. 4. Liiku oikealle ja vasemmalle. Sitten tuli vielä hypähdys. Ja sitten oikea käsi teki ison kuopasu alhaalta. Heittää 2 kertaa ympäri. Ja viimeinen liike vasemmalle. Näin. Yes. Ja heti lähti jammailu. Siinä oli eka 8. Toka 8. 3. Ja 4. Sitten lähti sivulle ja vasen. Sitten tuli polvi ja ympäri ja slide.